Baik, gue pergi dari sini. Rumah gue ini gue jual. Nah, lo mampus dah lo. Ayo, gue jual. Nah, kalau sampai ini rumah dijual, kita minta bagian. Gue minta warisan. Pecah tiga warisan. Apaan? Warisan. Warisan? Iya. Emang lu anak gua? Bukan. Lah bukan sih minta warisan. Bodoh amat. Lo kalau gue perkosa. Ngapa? Kalau nggak bagi gue perkosa. Siapa diperkosa? Lo. Gua diperkosa? Iya. Anyos. Yuk, ayo di mana? Ayo. Gua bilang centeng gua lo. Waalaikumsalam, Teng. Kebenaran sini. Waalaikumsalam. Sini, Teng. Ya. Teng. Ya. Centeng. Ini dia. Sini saya bilangin, Teng. Kok copot mulu? Ya, kagak bisa nariknya. Nggak bisa. Jangan ditarik begitu, dia memang copot. Bagaimana nariknya? Iya, bener. Yang kurang beres mah tangan lo, PA. Kalau narik dia jangan ditarik begitu. Pakai apa? Hah? Gimana ada empang? Mau ngapain? Ini di sini gua centeng. Dia lah centeng ngagul. Lu emang mulut gua coet di uleg gua. Ya, tapi gua orang jengkol. Udah anu ngambil udah. Udah. Sholat dah nih cara. Jadi. Gua mau ngajarin lo. Ya ngajarin gua juga sama. Supaya sholat lo keterima. Ya, centeng gua nih sering. Ya. Bisa apa? Itu, pakai kanan yang benar. Tenang. Tengahnya. Ya, ini kan kita kerjanya di rumah Ibu Hajah. Iya, gua tahu. Makanya kita jadi pembantunya juga harus. Rewel banget apa sembahyang sih? Tuh, nah, ini benar. Lo kayaknya begitu dia. Ada. Pakai kain itu jangan diumpetin begitu. Nih, tuh, pakai kain ini benar. Ya. Ya. Gitu toh. Resek lu kan. Nah, rapi. Ini mah praktek, Iya. Gua ngajarin lu. Tahu emang lu. Iya. Resek. Udah pakai kainnya rapi. Nah, jangan banyak bicara. Iya, kalau ngomong mau sembahyang mah ngomong takbir dah, takbir. Tahu. Cara sholat yang baik. Iya, gua ngerti. Sembahyang. Allah. Ngapa? Wah, lu brengsek bener lu. Lu seorang sembahyang yang brengsek lantaran apa? Sholat gua sama tangan yang pada utuh ya orang pakai sono. Sholat mah semuanya mesti rapat. Kalau jarang lo setan pada nyeplos. Wah, lu ini belum pernah sembahyang nih. Iya, setan pada nyeplos ya. Iya. Ayo, setan buntung. Wah. Ayo, coba gua liatin. Ayo. Itu lu namanya ntar ngacain orang lagi sholat. Iya, jadi. Takbir. Allahu Akbar tuh, sedekah. Praktek. Kenapa? Maksudnya, lu kayak bopong anak kucing nih ketemu. Ini dulu ngapa sih ini? Hah? Nyariin apa sih? Nyariin bajunya hilang. Itu jangan keruik-keruik gitu. Iya. Rokok gue hilang. Rokok gue siapa yang ngambil? Gue lagi sembahyang bantut. Rokok. Lu ngambil rokok gue? Agus no. Ambil nggak? Si Agus. Aku. Orang lagi sholat tuh. Dunungan gue itu jangan dibentak-bentak. Itu dunungan lu juga. Sembarangan bener. Gua udah itu badannya mana? Iya. Mending gemuk. Gangguan banget. Iya. Tuh. Dakap tuh. Dakap dah. Iya. Udah. Allahu Akbar nih, kemarin nih. Tuh. Ruku. Resek. Habis sedekap terus ruku. Lah itu tadi. Tapi itu jangan begitu, itu batal itu. Makanya kalau orang sembahyang mata lu jangan larak lirik, harus usul nunduk tuh. Tapi kan gua ngajarin lu. Ibu ini buktinya. Nggak nyampe, Din. Hah? Nggak nyampe ke dengkul. Iya, harus nyampe ke dengkul kemarin nih. Nih, tuh. Dia nyampe. Ilmu raga. Ya, ini nggak boleh gerak, itu batal sholat. Ada caranya. Apa sih? Pertama. Takbir, Allahu Akbar. Cakep. Nah, iya. Iya. Ini kita tunjang. Ini supaya sholat nggak batal. Dik. Ah. Ini sholat apapun rambut tergoyangkan buah, Dik. Gua bilangin. Nah, waduh, bagus ini. Nah, ini lo kalau digolek bagus nih. Iya. Allah Gatot Koco. Biasa ruku. Dah, udah. Ruku. Ruku sujud. Bayang. Atahiyat nih. Iyalah. Atahiyat. Buset. Bilang apa? Atahiyat, atahiyat duduknya begini. Kan berempat, Din. Duduknya kakinya di belakang ditekuk. Oh, ditekuk. Iya. Ngapa sih? Lu mau diajarinnya kagak mau ngeliatin sih. Tuh, itu. Tuh. Tekuk. Iya. Ya elah. Dah. Gitu. Nunjuk dah nih. Hah? Nunjuk. Apaan? Atahiyat, atahiyat. Atahiyat ini nunjuk. Atahiyat nunjuk. No, nyaji ngajarin nunjuk. Kalau atahiyat nunjuk. Itu mah tangan kerek. Pakai kanan, pakai kanan. Tangan kanan. Ya, kagak boleh. Emang sama ngasih? Sebab ini mah tangan kiri buat cebok, itu jadi nggak boleh. Nggak boleh, Abi. Kagak boleh lah. Saling orang ngasih. Ya, tangan kanan nunjuk. Yaelah. Nih. Tuh. Tangan kanan. Dor. Wah, ada yang ketembak. Yang ketembak mah. Hah? Ada. Ya. Apa, Din? Apa? Ah, waduh, sholatnya batal ini mah. Emang apa? Gue liat tikus keselangkang. Lu, suwe. Orang sholat lagi ke depan-depan. Matiin bocah. Biar bagaimana juga harus lu tungguin nenek tamu. Iya, tahu lah. Waalaikumsalam. Ada apa? Ada? Lah kaget lu. Lah, kamu salaman Jember apa? Lu tahu. Ada apa, Dek? Ada apa, Dek? Lah. Hei, tangan orang dicogrok. Dosa dia nih. Udah Yan, sini sama gua. Bego. Mana? Jangan nyampur. Enteng. Saya. Ada apa recet-recet di depan? Ah. Cuek buat lu. Ya, liwat. Lewat. Lu permisi. Saya mau kemari. Ya kemari kalau berani mah. Bilang gua lagi sibuk. Anak asih buka kagak. Wait. Tanya kalau berani. Jalanan ke Serpong kemana ya? Lah ngapain nanya jalanan sih? Iya ya. Ini bang. Wait. Ada perlu. Perlu apa? Perlu apa? Sini. Saya ada perlu. Iya, saya memang perlu tanya. Tanya apa? Oh, ada perlu. Iya. Perlu bang. Perlu ada yang mau perlu nawarin ini apa? Ya, saya mau nawarin barang. Oh. Ngomongin aja di Singapura. Ini barang bagus. Emang saya lagi cari, ini dia kurang sepotong. Bisa, itu bisa bungkus jadi komplit. Belum tentu barang itu apa, lihat dulu, main sepotong aja. Kali tangan dia nemuin. Wah. Ini barang-barang dari luar, Bang. Luar negeri. Luar pagar. Maksud saya barang bagus ini. Apa barangnya, rupanya apa? Nih, namanya tahu gak? Tahu nggak? Agak. Ini namanya bread cover. Nggak ngerti. Dari luar negeri. Dari luar negeri. Namanya bread cover. Lah iya. Apa itu artinya bread? Nggak ngerti ya? Agak. Ya. Nggak ngerti bread cover. Tahu cover apa? Ngerti gak? Agak. Nggak ngerti. Agak. Cover nggak tahu. Agak. Itu yang asal orang mau lebaran dibawain tuh. Oh, ngejok. Enggak ngerti dia. Bang Minda ada pengumuman nih. Boleh. Bang Guntur ditunggu di parkiran sama Bang Rodi dari jalur 20. Ada pengumuman juga yang punya mobil Honda Jazz yang warna merah dengan nomor polisi B378MK yang diparkir di pinggir tembok harap digeser karena ada angsip kejepit. Si cabak suek banget. Gua lagi berita. Gue ini yang penting ini, gua kan dengerin dulu aja. Lah, penting kan angsip kejepit tadi dia mati. Iya tapi iya. Ini pengumuman tuh buat Bang Guntur ditunggu di parkiran sama Bang Rodi dari jalur 20. Udah. Terus ada pengumuman yang kedua. Bang, lah saya timpalin lah ini. Boleh. Nanya apa? Bukan nanya. Saya datang kemari mau nawarin barang ini. Nawarin barang. Tuh, abang kira-kira minat nggak? Dari luar. Sini. Kalau saya mah belum gajian. Wah, tentang bulan gajian ya? Wah, miskin. Miskin. Bulan Miskin, gajian. mundur. Wah. Ini kali dia nih. Nah, ini dia nih. Yang udah gajian. Rambutnya aneh bagus juga nih. Ini duit ini. Bagus. Duit. Coba digelar dulu, gelar lah. Cakep, Oh, coy. lah bagus lah saya ngasih barang ke bakalan palsu. Selimut ya, selimut. Lah, buat selimut bisa. Ini berapa dijual ini? Ya hanggus sama mahal-mahal sih, ya kan? Berapa duit nih? Terus apa emang nih? Rumahnya adem ini. Nggak usah. Orang tidur beringsang udaranya sekarang. Iya, Bang Go. Iya. Banyak nyamuk ya. Ini anti buat nyamuk. Ini kain saya kain udah lama. Udah norak ini mah. Udah nggak zaman. Nah, cakepan ini. Bagusan itu. Bagusan itu. Makanya kain saya pendek, ini panjang ya. Panjang. Panjang. Itu mah Beli aja begitu, terus saya minjem. itu mah bisa dibikin kain sarung juga. Waduh, bener juga nih. Udah. Berapa duit ini? Berapa duit ini? Gak usah mahal-mahal. Jangan mahal-mahal. 300.000 aja, coy. 300.000. 300.000. Wah, elah kemahalan. Nah, kalau di Tanah Abang berapa duit? Berapa duit ke sono? Oh, 500.000. Lah di sana berapa duit? Iya, 500.000. Di sana lebih mahal, satu lebih mahal. Iya. Kan? Iya. 500.000 bisa 600.000. Sekarang gini, ini Nah. jual 300.000 ya. 300 nggak usah pakai ke Tanah Abang. Sekarang gini ya, saya kan pembantu. Iya. Saya nawar boleh dong. Boleh. Boleh. Bagaimana kalau 600.000? Nah, jadi. Bayar, udah. Tadi itu Gua bayar. nawar. Dia nawar. Udah bayar 600.000. Nah, itu nawar apa nguntungin lu? Lah nggak apa-apa, saya kan berdua. Sekarang gini dah. Apa? Lu taruh dijual di mana juga nggak ada yang beli ini selain gua mah orang pembantu di sini suka tidur. Terus? Sekarang jangan mahal-mahal nih, gua bayar nih. Gua. Lu 300. Iya. Gua beli 5. 500. 500. Asik. Untung kita nih. 5.000. 5.000. 5.000 dapat apa, Mas? Lah tahu. Ya, 300, Mang. 5.000 pakai dapat apa? Lu beliin garam dapat 2 liter. Lu makan 7 hari mau habis. Lah ini harga jatuh amat dari 300.000 cuman goceng. Pokoknya udah segitu. Ntar kalau gajian gua tambahin lagi. Janji nih. Iya. Janji ya. Iya. Awas jangan sampai lupa. Iya beres. Orang- Tambahin apa? Tambahin itu temen beli kain itu. Tambahin. Berapa duit yang ngasih? Bang, Baru goceng. baru goceng, Bang. Goceng biji mata lo soek ini 20. Lah 20 dari mana ini goceng tuh? Goceng. Lu pernah sekolah nggak sih? Lah sekolah. Ini 20. Ini goceng. Ini berapa? Goceng. Ini berapa? 5.000. 5.000. Ini 5.000. berapa jadinya? 10. 10.000. Ini berapa? 5.000. 5.000. Ini? 5.000. 5.000. Kalau 5.000-nya depan jadi berapa? Jadi 20. Itu 20 udah. Dah bener tuh udah tambahin dia 20. Ini yang tolol gua apa dia sih? Gak tahu, gua bingung. Dah, duit mah jangan begini. Nah, ini iya. lu terima. Sekarang gini. Kan kain ini 300.000. Ya. Pokoknya lu nambahin sedikit. Oke. Gua ini baru ngasih uang pangkalnya 5.000, lu nambahin. Kurang 295.000, Mang. Ya, benar juga. Ya. Udah, Bang, gak usah pakai dihitung lagi. Iya. Asik. Ini baru Tanya berapa? 300. 300.000. baru temen gua nih. Ini goceng mari. Ya. Gua baru Pegang ada berapa? 1, 2, 300.000 pas ini. Udah kena? Udah. Berapa duit? 300.000. Kena. Kena. Udah kena mah. Lah, itu diambil lagi. Udah kan beres kan? Lah dia mah ngunjukin 300 kan? Entar dulu ini 300 kagak, goceng kagak ini. Dulu. Ngunjukin jumlahnya doang. Itu yang 300. Kan duit gua itu mah. Bayaran gua dari Haji Nori udah segitu-gitunya. Pakai bayaran pakai ngagul. Udah deh biarin dah. Biarin dong. Kita ikhlasin aja. Biarin dah. Yang penting abang-abang ini udah dapat rezeki, begitu juga mudah-mudahan bermanfaat. Ini mungkin kan saya terima siapa kasih tahu banyak. Emang saya lagi nyari selimut. Itu dipakai emangnya dipakai. Pakai ya. Wah, lagi Iya, udah sekarang abang pulang kan? Ya, Tidur udah, gua. langsung pulang aja. Makasih nih ya. Saya mau centeng ronda ini. Ini mah agak nyampe ke kaki. Kadang kita tutupin pala. Kaki kagak Nyampe ketutupan. aja. Kaki kagak ketutupan jadi nyamuk. Wah, ampun. Kemarin nyamuk. Wah, girang-girang. Coba lo kalau makan. Iya lo yang nutupin. Dia tidur ngandit bilang. Lu rumahnya punya kain ini anget juga. Mengandung tidur lah, oh, tinggal buat tidur lah. Kalau lu tidur.